Fé bliana nuas tá fheachtas Movember héis ár de hairint ar chláinse agus marachláinse na bhfear agus airgid a bhallú ar a son fud fad an domhan. Le luna tréise sin, tá siad tar éis míú a chur fáil de níos mó ná 1320 tionscail sláinte fearr. Gach blian fás an daoine in nacháit a griméil más féidirló ná glacadh siad páirte imeachtaí agus dús lán ar son na charnachta. Tá siad ag éire an stigma mar do le sláinte na bhfear a scrisa in ómláin. Well, she spruck an actis ná ár de hairint ar méar sláinte na bhfear, ailse fró statig agus ailse bhagalra, so an stigma a bhaineann le a bhliise. Tá sé táhachtach mar fheachtas, mar is cinnte go bhfuil stigma ar les a tír seo maidir le méar sláinte agus ceapan daoine gur rud nóireach é sin, but níl agus caiimiid an stigma sin a bhriise. Tá sé táhachtach go mbíonn gach duine páirteach agus an teachtarach seo a scapaí. Mar hambasadóir déanamán a chud, so go bunasach eolais a scapa ar naman hóisiilta sin an ardán tá am, so é seo a úsáid chun go a thuirt do daoine agus mo go héana a úsáid go bunasach. Go bé na himachtaí ar fad ar Movember.com agus is dócha go bhfeicinn tú daoine ag siúil timpeall le criméil beag ní féidir lum ceann á, so bé mé ag genú siúlóid tuilleadh eolais agus gachróid ar Movember.com. Thosig Movember an céad lá le truc around fháilteas a bhliain 2013 ach tá níos mó ná 6 mbliún clártha lo mbliana. Is féidir le duine ar bith a gcionn a dhéanamh an cabhar a thabhairt don Nuachtas agus an obair atá ar bán acu. Leis an airgid a bheith lítar agus muoinú a chuirtar ar fáil de chomhlachtaí fud fad an domhan, tá Movember hééis tionchar dearfagáil mhór a imirt ar chláinse na bhfear agus iad ag fás bliana ní bliana.